Ada orang yang hidup sezaman dengan baginda Nabi tapi menjadi Abu Jahal, tapi menjadi Abu Lahab. Macam mana ada garansi, ada jaminan orang itu jika hidup di zaman Nabi SAW tidak menjadi munafik? Ahbabana fillah, di antara nikmat besar yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada seorang hamba adalah nikmat at-taufik. Nikmat at-taufik. At-taufik iradatul khair min Allah azza wa jalla. Allah inginkan kebaikan untuk kita. Di waktu yang sama Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang yang juga menginginkan kebaikan. Ada iradatul khair min qibalillah, ada iradatul khair min qibalin nafs. Allah inginkan kita baik, kita pun juga nak jadi yang terbaik. Dalam banyak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan ada iradatul khair, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Sesiapa yang Allah inginkan baik untuknya, Allah Subhanahu wa taala akan pahamkan dia dalam masalah agama. Amsal kibar ulama, banyak ulama-ulama besar yang kita baca biografinya, yang kita baca sirahnya, terlihat di situ nikmat besar yang Allah berikan kepada mereka adalah nikmat taufik. Para sahabat Nabi SAW, mereka tidak memilih untuk hidup sezaman dengan baginda Nabi, tapi Allah Subhanahu wa taala memilih mereka untuk menjadi para sahabat Nabi. Ini nikmat taufik yang terbesar. Sesudahnya Allah berikan mereka nikmat hidup sezaman dengan baginda Nabi, Allah pun juga berikan kepada mereka nikmatul iman sehingga mereka menjadi orang-orang yang beriman. Setelah Allah berikan mereka nikmatul iman, Allah berikan mereka nikmatus suhbah, nikmat menjadi sahabat Nabi. Ada yang hidup sezaman dengan baginda Nabi tapi tidak beriman. Amsal Abi Jahal, seumpama Abu Lahab, dan banyak lagi orang yang hidup sezaman dengan Nabi SAW tapi tidak mendapatkan iman. Ada yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala tapi hanya zahirnya saja, seperti orang-orang munafik. Mereka mendapatkan satu nikmat yang kemudian mereka ingkari. Tidak ada taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Begitulah juga dengan para salafun salih yang lain. Apakah itu tabi'in? Ada yang hidup sezaman dengan para sahabat tapi tidak diberikan taufik berguru kepada para sahabat, tidak diberikan taufik duduk di majlisnya para sahabat. Ada yang hidup sezaman dengan Imam Syafi'i tapi tidak mengambil ilmu daripada beliau. Ada yang hidup sezaman dengan Al-Imam Malik ibn Anas tapi tidak menjadi murid kepada beliau. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu pernah datang ke negeri Syam, kemudian beliau duduk di masjid. Maka orang ramai datang menjumpai beliau, datang untuk mendengar kata-kata beliau, datang untuk mendengar riwayat daripada beliau. Ada seseorang yang tengok ada keramaian ini, maka dia datang mendekat. Dia bertanya, siapa orang itu? Kenapa orang duduk ramai di sekitarnya? Maka mereka menjawab, ini adalah Abdullah bin Mas'ud, sahabat Nabi SAW. Maka orang ini kemudian datang kepada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud lalu mengatakan, Tuan, seandainya aku hidup sezaman dengan baginda Nabi SAW, maka niscaya aku akan seperti Tuan ini. Banyak orang ramai mengambil ilmu, banyak orang ramai duduk di sekitarnya, banyak orang yang takzim kepadanya. Seandainya aku hidup sezaman dengan Nabi SAW. Tapi Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu mengingatkan kepada orang ini tentang nikmat taufik. Ada orang yang hidup sezaman dengan baginda Nabi tapi menjadi Abu Jahal, tapi menjadi Abu Lahab. Macam mana ada garansi, ada jaminan orang itu jika hidup di zaman Nabi SAW tidak menjadi munafik, tidak menjadi pengikutnya Abdullah bin Ubay bin Salul, tidak menjadi pengikutnya Abdullah bin Sabah, tidak menjadi pengikutnya Abu Lahab dan seumpamanya. Maka ketika seseorang menyadari bahwasanya Allah sudah menganugerahkan kepadanya nikmat taufik, maka dia akan memanfaatkan nikmat taufik ini untuk kebaikan. Allah anugerahkan kita nikmat taufik untuk menuntut ilmu. Tapi apakah semua orang menyadari nikmat itu? Nikmat talab, nikmat Allah pilih kita menjadi orang yang menuntut ilmu. Sudahnya Allah pilihkan kita
menjadi penuntut ilmu, apakah kita juga mensyukuri nikmat at-talaqi, nikmat boleh mengambil ilmu daripada para guru, daripada para masyayikh. Ya. Sesudahnya mendapatkan ilmu, tidakkah kita menyadari nikmat al-amal, nikmat mengamalkan ilmu, yang itu adalah buah daripada ilmu. Ramai orang punya ilmu tapi tidak mengamalkan ilmu. Sesudahnya ia mengamalkan ilmu, dia juga minta taufik al-ikhlas dalam beramal. Ada orang yang beramal tapi dia tidak ikhlas dalam beramal, tidak diniatkan mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Sesudahnya dia ikhlas dalam beramal, ada nikmat al-qabul daripada Allah. Nikmat amal yang dia lakukan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga apapun keadaan seseorang, yang selalunya ia minta kepada Allah adalah nikmat at-taufik. Sudahnya Allah jadikan kita sebagai orang beriman, Allah kita inginkan mendapatkan taufik sehingga kita beramal. Sesudahnya kita beramal, kita mintakan nikmat at-taufik kepada Allah, al-ikhlas fil amal, agar amal kita ini ikhlas semata mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Sesudahnya kita Allah anugerahkan ikhlas fil amal, kita minta kepada Allah nikmatul qabul atau taufiqul qabul, agar amal yang kita lakukan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam apapun keadaan, kita tidak pernah puas hati dengan pencapaian. Sudahnya menjadi santri tak puas sebelum kita menuntut ilmu. Sudahnya menuntut ilmu tak puas jika kita tak paham ilmu. Sudahnya paham ilmu tak puas hingga kita mengamalkan ilmu. Mengamalkan ilmu tak puas hingga kita menyampaikan ilmu, mengajarkan ilmu. Begitu seterusnya. Sehinggalah seseorang itu masuk ke dalam surga. Lan yasba'al mu'min min khairin ya'maluh hatta takuna muntahahul jannah. Seorang mukmin ini tak akan pernah berhenti beramal hingga penghujungnya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala.